Awle hi tuta ṭum chu Maikhuli Pilangkata hnam puon le inkhawmna bichi dang dang hai zawrna a um an ti a, kan va fe a hi Thangsuo puon ti hai le nuhmei thuomhnaw hi foreign a inthawka an lak lut ngat a nia. Chun pheikhawk khawm ni sien la, nal thei deu deu la um a hi chapal, quality ṭha tak tak an nia. Chun pasalhai ta ding khawmin casual T-shirt quality ṭha tak tak hai khawm an nei bawk a nih. A dawr neituhai hi an felin a bik an inhawi hle a, chun iemani tiin thuomhnaw i lo dit rawn deu a, 10-a inthawka chungtieng i lo lak ding a ni chun wholesale rate-in an mi pek thei bawk a nih. Chun hi hi location hi description-a a hung sie ding a nia, iemani tiin a lo visit nuom ei um a ni chun description-a inthawkin location hai en ngaiven thei ning a tih. Awle, tuta ṭuma dingin khang chen kha ni sien la, ka video hai hma tieng pei khawm mi lo hlutsak pek pei dingin ka hung ngen bawk cheu a nih. Lo inenkawl ṭha inla, lo dam vawng vawng ro, video danga ei inhmu nawk ding a nih. Bye bye.